Lekomiti ibambeleyo kweliphondo ityhola ngelithi abakhange bafumane inkxaso kumanye amalungu oko bonyulwa ngo-2019. Ngelixa isigqeba sikazwelonke esilawulayo seliqela le-ANC sifikile kweliphondo loMntla-Ntshona, sikhokhelwa inkokheli uMnumzana Cyril Ramaphosa, sathembisa ngenkxaso yaso kule komiti. Kodwa amanye amalungu atyhola ngokuba le komiti iyasilela kumsebenzi owunikiweyo. The IPC has been promoting wrong culture of factionalism in the province. Since the IPC was appointed, caucuses in municipalities has collapsed. The ANC as the center does not hold control because the IPC has brought the wrong culture of ANC councillors voting with opposition to deal with deployees of the ANC. The IPC has failed to convene both regional and provincial congress within 9 months as per the mandate of the NEC. Their term of office has been extended 3 times by the NEC. Amanye amalungu amemelela ngokuba singenelele isigqeba esilawulayo sikazwelonke kule nyewe. Le komiti ibambeleyo elawulayo kweliphondo itha iyindawo ide izalisekisa umsebenzi owunikiweyo. These are some of the problems that we are dealing with, and I want to encourage this comrade. They must use their energy to mobilize and to build structures for young people in the province. They must deal with young people who are unemployed, joblessness, who are now in drugs and all of this. Is supposed to be the program. The IPC is here to stay until we go to conference. When we finish conference, the membership of the ANC will elect the leadership of their choice. Lo kaChauke uthi baceba ukubamba inkomfa yolonyulo yeliphondo kule nyanga izayo.